TV gɛtba, pagb la rapa, d pʋʋs n be ne yãmba ne woto wẽnde la y bark wʋsgo yãmb yãmba sẽn leb n tok 3 TV zug na n paam moorã kiba yã. D sɩngdame n wilgd yãmba tɩ novembre kiuur sãn 41 n tẽg n tãage, janvier kiuur sãn pisi dasmã wɛs n toor n wa tẽ sẽni wa tʋm-tʋmdba na n malga malsa vote rãmbã sebra b sẽn boonda soaba tɩ fichier électoral la wotone tɩ tũuda ni minsd dãmbã rasmã yopoe sɛka b sẽn dag n lagem taab n dɩk noorã yembre octobre kiuur rasmã yoob sẽn loogã n na yɩla tɩ tʋʋmda kell n yɩ vẽeneg wa sẽn segda sẽni wã yãka yaam arzũma novembre kiuur rasmã wɛraare n loogã n na n sõsa ne parti politique rãmbã fãa gill kapi waoogdg tẽngã pʋgẽ. D paam vẽenemã tɩ yaa tʋm-tʋmd n taga Abdul Rahim yẽnge bãmb zĩnd be la yaa Ami Valẽ n na n pʋɩ nedo. Novembre kiuure sẽn 11 sẽn wate, sul-kãseng ninga sẽn geta vota sɛbã maaneg yella na n dɩka na kẽndre sẽn kẽede vota sɛbã wɛɛngẽ n tõog n soglge conseil rãmbã yãkrã sẽn watã 2022 wã yʋʋmdã. La sẽn deng rẽnda, CENI wã segdame n deng n viglg nebã province rãmbã wã la commune dãmbẽ wã tɩ b tõog n sõng nebã ne vota sɛba. Rẽ wã tɩgsb kãngã b sẽn viglgi ne politik taood dãmb n leb n paase sog n menga sulg buud toor-toor taood dãmbã yaa sẽn na yɩl tɩ nebã fãa gilli tõog n paam kiba yende. A Élise Ouedraogo yaa CENI wã taoor soaba. Dɩl goog neerã n kõ tõnd so tɩ tõnd tʋʋm-tʋʋm kãngã wã la yaa tɩ la tɩ tõnd seg parti politique rãmba taoor dãmba n seg société civile la nebã tɩ d lagm n sõse la d gese tɩ tõnd wilgba tõnd tʋʋmda tõnd sẽn makda to-to. D miyame tɩ tẽngã me laafɩ pa nana zĩis kẽere, zĩisã taab me kɩt n sõome la rɩ fãa sãn lagm n naag taaba yaa wãn la na n sigli n tõog n tʋm tʋʋm kãngã t'a sɩng laafɩ la a yɩ laafɩ. Yaa yẽ gom-kãng zugu la d sẽn seg taab yibeoogã wã tɩ tõnd na n bilg bãmba tõnd me sẽn mak tʋʋmda to-to. Tig-sʋkãngã me kell yɩ sababo tɩ CENI wã taoor soab kell n boole neb nins fãa gill b sẽn na n dɩk tʋʋm na n doolgã tɩ b tʋ b tʋʋmda neere. Rẽ loogr poore boola parti politique taood dãmbã tɩ b nidg pãnga la b ra wa tɩ yiis ned a tẽngẽ n tɩ maane vota sebr zĩigã toe tɩ bala a yaa bũmb sẽn pa segda. Dɩl neb nitã-sob sobsã tʋʋm yooda yĩng kɩtame tɩ nebã teem tẽnga b sẽn kẽng n tẽng ninga yaa be bala b na n gʋls b menga vota seb zugu, yaa be la b na n vote. Bala d pa tõe n yet tɩ Burkinabɛ pa tõe n vote. Fo sã yet fo yaa Burkinabɛ tɩ kasa n ta yʋʋm 14 n taara f neng sebr kag d'identité tɩ kasa, fo tõe n kosame tɩ b gʋls fo vota sebr zugu, fo tõeme n vote. Donc yẽ pʋgẽ wã yaa a yaa bũmb sẽn yaa n tar pãng wʋsgo tɩ tõnd CENI wã pa tõe n yetẽ pa tõe n vote, parti politique rãmb me pa yet rẽnda. Donc tõnd tʋʋmda yaa tõnd maand sẽn na n maan bala tɩ neb nins sẽn be yẽ pʋgẽ wã tɩ b fãa tõog n paam n gʋls paam tɩ b gʋls b sɛba vot zugu la b tõog n paam tɩ votã sã wa tame b tõog n kẽes b menga. D sã n na n tẽ yãmba nensã sɛbã maanega sẽn kẽede ne vota wɛɛngẽ wã tara na kẽnd paala la sẽn na yɩl n tɩ tʋʋmda yɩ neere. CENI wã maana sebre n welg Burkina Faso zĩisã tãabo n boond tɩ zone vert, zone orange n leb n paas zone rouge. Politik rãmba yam yãk rab sẽn yãk n wilg tɩ b na n lagma taabã b boola b tãbɩɩsã n wilg n na n togsɛ yel-kãngã võore arzũma octobre kiuur rasmã wɛ sẽn loogã. UNIR PS, MPS, URDMS, Mouvement Faso Koom n leb n paasa parti politique ning b sẽn boonda soaba tɩ CPPFB wa bãmb bool b tãbiis wã n na n kell n paasa b vẽenem yel-kãngã zugu tɩ bãmb raaba woto wa kell n yaa wala révolution samba a Toma Sankara sẽn dag n kot nin-buiida parti politique rãmba tɩ b lagem taab n yɩ bõn-yɛɛngã bɩ d kell n paam vẽenemã ne Béranger Zambelongo. Parti rãmba nuwã sẽn na n fão taab n lebg parti sãn ka lis rãmba a na kẽnd la sẽn na n yɛ to-to la b me sẽn sogenda to-to sẽn na yɩl n da tõog n yɩ sõmbo hal tɩ nika fãa gill kɛpẽ me na n tõog n bãnge a yõoda sẽn yaa soaba la tagb sã sẽn ta zĩig ninga yɛ sabab n kɩte tɩ sɛk ne kiba kɩte ba na n tõog n zĩndi sã n yaa ne Aruna Zakani sẽn na n sulle pʋgã wilgame tɩ bãmb sɛka botone la yaa sẽn na yɩl n tõog n yõg n tʋʋma wa buud toor-toore n denge tɩ bãmb sɛka sẽn n tõog n zĩndi octobre kiuurã sẽn 13 n na n tʋ tãag novembre kiuugã pipi n daare yʋʋm 2011 boto bɩ d kelgba. La d yaa tigri sẽn na yɩl n tõoge tɩ parti ninb sẽn na n taab noore n dat n dɩk no-kẽndr yɛnga tɩ b tãb-biisã bãng taaba, tãb-biisã bãng taab tɩ bõe yaa ne la pãngã zĩiga ned fãa miime tɩ tɩ pãng bɛɛ yẽgẽ yẽgã sẽn n pa sõma willa rat baa yɩ waogd to-to fãa gilli wa tɩ mikame tɩ pa tar yõod ye yaa rẽ n ket tɩ no-kẽndr kãngã yaa sẽn na yele. N tõog n vigl yẽg sõngo tɩ n la d gũud congrès wã sẽn na n wa tog n vẽlge tõnd me sẽn dat n bĩng yam nina sẽn yaa tõnd tẽngã politika no-kẽnder wɛɛngã. Aruna Zaka ne kell n kẽngã taoor n wilgi tɩ sɛka botoonra yaa sẽn na yɩl n tɩ nika fãa bãnga sẽn sõm n tabga karg zĩig ninga rẽ wakata sã n wa tog n ta a yita bɛɛl la vẽense la bãmb sũur yaa noogo neb sẽn seg taab botoonrã tɩ yaa bũmb sẽn na n kɩt tɩ vẽenem kẽ. Yaa sẽn na yɩl tɩ ned fãa fasem tɩ façon n kõt ned ãdem-biig yam pãnga. Voilà, donc tõnd sɛga taab kaane d sũur yee noogo d bãngame tɩ nin-muiidã sẽn dag n gũude yaa d sɩd dɩkd pẽnsã n naag taaba. B bãngame tɩ ned fãa sã n yase a yee zĩigẽ a pa tar yõod ye pẽnsã sẽn naag taaba yẽ tõe n tees tõnd so-sõngo yẽ tõe n wa ne yam tɩrg sẽn na tõoge n yiis nin-muiidã mengã sẽn be nong nina pʋgẽ wã yaa rẽ la d sẽn sɛg taab rũnnã na paam n taas koe-kãngã. Octobre kiuga rasmã wa tɛka bala yaa parti rãmb bãmb b nus leb n paase sula buud toor-toore n na n fão taaba la b sẽn fão taab botoonrã sã n ne parti wã yʋʋre yaa octobre kiuga rasem 13 n na n tog n tã novembre kiuga pipi-ndaarã b congrès kãseng ning sẽn na n zĩnda wala nin-buiidã na n tõog n bãngẽ parti wã yʋʋr sẽn yaa soaba. Sõnge tɩ tʋm-tʋmdbã yɛl wa la b yɛla buud toor-toorã tõog n paam n yɩ vẽenega bɛɛl la vẽensã woto n yaa gofnɛɛmã zu-loɛɛga yaa rẽ kɩte tɩ ministɛr nins sẽn geta Burkina Faso tʋʋmã buud toor-toorã taoor soaba bãmb lagem taaba n dɩk yam buud toor-toor n zĩnd n geel-geele octobre kiugra sẽm n niira tɩ la musa sẽn loogã n taase bɩ d kell n paam vẽenemã ne professeur Charlemagne Ouedraogo sẽn gomda a Serge Kabore micro wã. Yãmb la sẽn mi tɩ yibeoogã tigsgã yaa neb ninsã fãa sẽn get tʋm-tʋmdbã yelle yãmb tõnd goos nemã tʋm-tʋmdbã fãa yaa bãmb n gete f sẽn wa n be zĩ fãa yaa bãmb n gete tɩ tõnd yeel tɩ b sã n zĩnd n na n sõse bɩ b gese tɩ tʋʋm ninga tʋm-tʋmdbã sẽn tʋmna bɩ b tʋma ne waoogre bɩ b tʋma ne bũmb sẽn segde la b ra wa maan tɩ yõsg ye la bãmb me gese tɩ ne ning fãa sẽn yaa goos nemã tʋm-tʋmdbã bɩ b modg t'a sɛba fãa yaa tɩrse bala neb wʋsgo sɛba pa tɩrs ye kɩtame tɩ ligda yaooda wat n yaoodame tɩ pa ta bɩ wat n yaoodame tɩ looge rẽn so tɩ tõnd yet tɩ bãmb me ges zĩ-kãngã wã la b gesme tɩ sɩbgrã me zĩndi ned sã n wa tʋm tɩ yõsg tɩ pa segda bɩ b sɩbga soaba bala b ka tõe n pẽgd neba tɩ neb ninsbã sẽn maand tɩ pa segda tɩ pa sɩbgd b ye yaa tɩla tɩ sɩbgrã zĩndi tɩ wilg neb ninsbã fãa n tʋmdã tɩ f sã n tʋm tɩ yõsge yaa tɩla tɩ b sɩbg fo f sã n tʋm tɩ yaa sõmame yaa tɩla tɩ b pẽg fo yaa rẽ so tɩ tõnd zẽkd karg n wa ka n na n wilg tɩ tigsgã sẽn yaa tigsg kãsengã tõnd datame tɩ tʋʋm ninga sẽn na n tʋma wã bɩ y tʋʋm sẽn na n yɩ nafa ne goos nemã tʋʋmde yaa rẽ kɩ tɩ tõnd zẽkd karg n wa ka n na n wa yɩ tõnd tẽngã premier ministre no-rɛɛs kaane n gom tɩ tʋʋmdã yaool sɩnge. D yita be masã wilg yãmba tɩ mins nins sẽn geta karen-bi-bõolegã yella bãmb paka tʋʋm kʋɩlemse sibra octobre kiugra sẽm n wɛ sẽn loogã la b kell n yi wakat me bãmb sẽn kell n dɩk karen-biisã tʋʋmã wã teed buud toor-toore n taas karen-biisã taoor dãmba bɩ d kell n paam vẽenem tɩ sãnemã tẽng soolmẽ wã kaya ne Ami Valian. Bãgr sẽn be Kaya commune rurale pʋga tara moasã lekol kẽng b sẽn boonde tɩ Collège d'enseignement général CG koɛɛ-koɛɛgã. Lekol kãngã tara ro-bɛd-bɛd yiibu karen-doto karen-saam-dãmbã taoodame zĩis n leb n paase ko-solse ro-kãensã sẽn tõog meebã yaa wẽnemã na-kẽndrb sẽn viglgi n na n yãag korengã yidgrã wɛɛngẽ la yaa Agence française de développement wã n tʋma nug poasẽ. A Bruno Dipama yaa ADCT wã taoor soaba b zĩnda zĩigã pʋga b kõta tõnd koeese. Ne gouvernement français sõngre tõnd tõogame n me école la tõnd sẽn be kaan wã yaa ka yaa commune yaa tẽng sẽn boond tɩ bagrɛ la pa kaan n bal la tõnd me karen-dotã ye tɩ bõe karen-dotã me région rãmbã tãabo dat n wilg tɩ rabɩt n bala tõnd zĩnda tẽn-kodgo n yi be n kẽng ku-pɛɛla be me le yaa karen-doto n kẽer ne tʋʋm kãngã n maane tʋʋmdã yaa b n boond tɩ PAPD sɛɛba yaa ligd sõor sẽn ta milliard 3 n digd million 12 la fãna gouvernement kõ tõndo tɩ tõnd na n tʋme tõndo ne ministère la ning sẽn geta karen-bi-bõonesã yella. Koe zugb sẽn gãde sẽn tũudi ne sorb sẽn kõte tɩ b na n pak karen-dot kãensã wã yaa d tʋm tẽng n biilem tʋʋmde la d pʋgẽ ges rot ninsã b sẽn meed sẽn kɛd ne korengã wɛɛngẽ wã t'a tõog n kaoose. La sã n yaa ne minis ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã la buda goamã wẽegr yelle, b wilgame tɩ sul la bãmb na n viglgi tɩ tõog n pʋgẽ ges tʋʋmdã hal t'a wa tɩ sɛ. D kell n kelga a Bruno Dipama. Bũmb sẽn dar yõodo tɩ b segd n bilgi yaa tɩ tʋʋmda woto wã nin-buiidã me n kẽesa b toa tɩ bõe b ninga b n boond tɩ comité locaux de projet wa tɩ yaa bãmb n get rẽ yĩnga bãensã yaa wa sẽn segd bɩ rẽ yĩnga biisrã yaa sẽn segd bɩ sɩma wã a zemsame bɩ nebã pa zuuda la tãn-koɛɛmã rẽ yĩnga tãn-koɛɛmã tara pãngba sẽn segd yɩ to-to wã yaa rẽ n kɩt tɩ karen-dotã yãmb sẽn ne woto wã pa karen-dot la ninsb sebg n wat tɩ sʋʋga ye. France goos neerã sẽn tũudi ne Agence française de développement wã yãagda Burkina Faso korengã wɛɛngẽ hal yʋʋm sẽn kaoose. La France tẽng noorɛ sẽn be Burkina Faso kaane sẽn pa tõog n zẽk b naoor n wa n tʋm b sagendã wĩndgame tɩ bãmb sũur yaa noogo ne rota meebã na kẽndrã sẽn be zĩig ninga wã. B kell n le gãda lohormã n wilg tɩ bãmb tẽngã sogl n sɛɛme n na kell n yã Burkina Faso korengã wɛɛngẽ. D sã n na n tẽ yãmba, Agence française de développement wã sõngame tɩ b me karen-dot na maan bãmb koabga la 41 région du Centre Est pʋga, centre pʋga leb n paas centre noorã pʋga. La sẽn na n pag tõnd mora kiba yaa koeelems masã d wilgd lame tɩ nin-zaalsã sulla maana sɛka ad zũma octobre kiuur sãma nii sẽn loogã n tusa yɩla 11 waoogdg tẽngã pʋga. La sɛkãngã yaa sẽn na yɩl tɩ b lagem taab n tõog n kɩdme la b maan tẽegre yʋʋm 20 tʋʋm noorã yembr sẽn be Burkina Faso tɩ b boonda tɩ Fonds mondial. Bɩ d kell n kelge a le ya Ida Sawadgo sẽn sulla ne yɛng n gomde a yaa sẽn Sawadgo micro wã. Na tara yopoe tõnd na n goma Fonds mondial yelle, tõnd na n maana sigs tiglgo n wilg media rãmb fãa gilli Fonds mondial sẽn yaa bũmb ninga la d wilge neb nins fãa sẽn deed Fonds mondial ligdã n tʋmdẽ wã tɩ b me wilg b sũ-noogo ne Fonds mondial tʋʋma na yɩl tɩ n sõngd Fonds mondial tɩ b paam ligdã n sõngd nebã tɩ b bãng tɩ b tʋʋma tara yõodo la b ra bas tʋʋma yõoda maanego la b ket n kẽnd ne taoore n ket n sõng tõnd tẽnsã tɩ d paam n dig bãas bãmba n yɩ tõnd tẽnsã pʋgẽ. Sɩda wa lebda poorẽ la rasma yʋʋma yiibã tɛka tõnd yẽem tɩ sɩda wa lebg n watame, sɩda wa lebg n wata tõnd tẽnsẽ wã n yɩɩda tõnd kambã ne kom-pugli wã, kom-ribli wã n paas ne pagb nins sẽn na n marã bãmb nengẽ sɩda wa lebg n wata wʋsgo tɩ tõnd dat n yeel fãa tɩ d gũusi parce que sɩda wa na n pa sɛ ne tõnd tẽngã ye. Tõnd sãn ka gũusi bũmb ninga tõnd sẽn yẽ 1999 2000 sasa wã a tõe n lebg n waame tɩ yɛ n ka bʋ sõng ye. Donc tõnd fãa tog n gũusa ne sɩda wã wɛɛngẽ n kogend d mensa ningd préservatif rãmbã la d kell n pa fidélité wã pʋga ne d sɩdba la ne d pagba n na yɩl tɩ sɩda wã ra zãag zĩig ye. Adem sambisi kele yani kibar kãngã la d pagd d mora kibɛ koelemse pʋʋsɩ fãa gill kapi ges sõnga tɩ tɩ zugu na le wilgd beoogo tɩ kibar sẽn be tɩ le wa tas taaba.